Major Jenerál Calixto Santos Coliate hateten, ezisténsia Forsa Armada ba Libertasaun Nasionál Timor-Leste ka FALINTIL, hanesan forsa libertasaun ba povu no nasaun. Iha tinan 2026, Timor-Leste selebra aniversáriu ezisténsia FALINTIL ba dala 51, ho tema nasionál ba selebrasaun tinan ne'e mak Onra ba Mártir sira, Kompromisu ba Estabilidade no Dame. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coliate hateten katak, ezisténsia Forsa Armada ba Libertasaun Nasionál Timor-Leste ka FALINTIL, hanesan forsa libertasaun ba povu no nasaun ne'e, ne'ebé daudaun ne'e transforma ona ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ka F-FDTL, hodi garante defeza no seguransa iha nasaun ne'e. Forsa Defeza Timor-Leste nia dezenvolvimentu ita-boot sira rasik akompaña, hanesan timoroan ita moris hamutuk iha uma ida-ne'e imi hatene. Ami hakat pasu hira, imi hotu-hotu akompaña, imi hatene. Agora mudansa FALINTIL mai F-FDTL ne'e 51 anos. Ne'ebé ita hotu-hotu ohin, ita hotu-hotu haksolok katak ita bele komemora tan loron ida, tinan ida, ba ita-nia FALINTIL nia ezisténsia hanesan forsa libertasaun da pátria, i depois transforma fali ba forsas de defeza, ida ne'ebé sei garante defeza, seguransa ba ita-nia rain, ba ita-nia nasaun. Iha sorin seluk, veteranu Bernardino de Sisto Pereira haktuir, loron ohin nu'udar reflesaun ba sofrimentu gerrilleiru sira-nian, no husu jerasaun foun atu banati tuir espíritu FALINTIL sira-nian. I também loron ida-ne'e fó hanoin mai ita para ita atu halo reflesaun. La'ós atu kontente, la'ós seluk maibé imajina ita atu halo reflesaun ida ba ita-nia sofrimentu pasadu. Liuliu liga ba ita-nia aman sira-nia esforsu, ita-nia avó sira-nia esforsu ne'ebé maka kumpre duni, i determina duni nia sira-nia sentimentu nasionalista sai oferese nia an ba, nia kompromisu katak nasaun livre, povu livre. Tanba ne'e, ita ne'ebé mak sei moris, hanesan parte sira-nia istória. Oinsá maka iha ita-nia vida moris rohan ne'e, ita atu bele hato'o hela ba ita-nia jerasaun sira para sira bele aprende i komprende, para atu mós kontinua asaun ba prosesu ukun rasik an ne'e iha futuru oin mai bele forte liután. Ida-ne'e maka dia 20 de agosto, tempu ida ne'ebé maka Timor-Leste deside, povu Timor-Leste deside nia an atu sai, transforma nia an sai nu'udar lutu ida ba ninia própriu, nia inan-aman ho própriu nia nasaun. Aniversáriu loron FALINTIL ba dala 51 realiza iha foho Matebian, suku Abo, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau. Ekipa kobertura, GMN.